Notre Dieu, il est tout puissant. Mais l'Astված շատ ուժեղ է։ Ամեն։ Ամեն։ Փառք Հիսուսին։ Gloire à Dieu. Գիտեք ինչ, Vous savez quoi? մի քանի օր առաջ երազ եմ տեսել, Il y a quelques jours, j'ai fait un rêve. Տերը ինձ բարձրացնում է, J'ai vu comme le Assuma. Seigneur Tutsatali. m'élevait, il me surélevait. ասում է ժամանակը մոտիկանում է։ Et il me dit que le temps s'approche. Քո ազգը քո կարիքը շատ ունի։ Ta nation a besoin de toi. Պետք է մտածես դրա մասին։ Tu dois penser à cela. Ու Տերը մի քանի բան է ցույց տալի, Et le Seigneur m'a montré quelque chose, certaines choses. ասում Տեր, վաու։ Et je dis, Ճիշտ Seigneur, ասած իմ համար մի waouh. քիչ շոկ էր, Bien sûr, c'était choquant pour moi, նո դա չի նշանակում, որ ես հիմա պետք է թողնեմ գնամ Հայաստան։ mais ça ne veut pas dire que j'ai intention de retourner en Arménie. Դա չի nշանակում, որ ես հիմա պետք է հայ, մենակ հայրեն խոսամ։ Ça ne veut pas du tout Non. dire que je ne vais parler qu'en arménien et que pour les Դա Arméniens. նշանակում է իմ համար, Mais ça veut dire որ ես պետք է մտածեմ que je dois penser à ու ma nation. սկսեմ աշխատանք տանել Je այդ dois ազգի commencer համար։ à travailler avec les Arméniens. Միաժամանակ ինչ որ անում եմ ես իմ ծառայությունը Et ուրիշների համար։ simultanément de ce que je fais aujourd'hui. Ես հավատում եմ դրան, Je le crois, որ Տերը գործ ունի։ que le Seigneur a quelque chose à Ու faire. Տերը իզուր ինձ չի արթնացրել։ Et je crois que le Yes, Seigneur it- ne m'a pas réveillé Գիտեք, եթե երաշ չէր, pour me montrer cette vision. Yes, C'était pas un tenu, mais yes, rêve, հասկանում c'était une vision. ու ճիշտ ասեմ, Et pour vous շատ dire բան բացվավ։ Շատ բան qu'il y a ցույց տվեց։ beaucoup de choses que le Seigneur m'a montrées, ça m'a révélé beaucoup de choses. Ինձ թվում է մեկ-մեկ ոնց որ Աստված ինձ ռեզերվ Parfois, j'ai l'impression que Dieu m'a gardé en réserve ու ճիշտ ժամանակին պետք է օգտագործել։ pour utiliser au bon moment. Փառք Աստծուն։ Gloire à Dieu. Ես կանեմ իմ ազգի համար Je ինչ vais որ faire Տեր ուզում pour է։ ma nation ce que Dieu me dira faire. Բայց միաժամանակ Mais en même temps, մենք շարունակենք սաղ աշխարհով մեկ nous allons continuer ce que nous avons commencé. քարոզել Prêcher մեղավոր մարդկանց։ pour des gens perdus. Թե դա կլինի հայ, Peu importe que ça soit un Français, Arménien, un Français, Ukrainien, un Ukrainien, ռուս, un Russe, ռումինացի, un Roumain, ով ուզում է լինի։ peu importe. Մեղավոր մարդը Աֆրիկայի Un մել է pêcheur մեղավոր։ est pêcheur en Afrique de la même façon Մեղավոր qu'ici. մարդը Սիբիրում էլ է Un մեղավոր։ pêcheur est pareillement pêcheur en Sibérie. Հա ոնց է նորմալ եմ կարոզում հայերեն թե չէ։ Comment je prêche en Հա, arménien? լավ, հալելույա։ Alléluia. Փառք Հիսուսին։ Gloire à Dieu. Բանը, փառք Աստծուն։ Gloire à Dieu. Տերը գիտի ինչ է անում։ Dieu sait ce qu'il fait. Ամեն ժամանակը Տեր ձեռքերի մեջ։ En n'importe quel moment, Տերը Dieu գիտի contient le րոպեները։ temps. Dieu est le Տերը souverain գիտի du օրերը։ temps. Et il connaît les horaires. Գիտես, այդ իմ տեսիլքի մեջ ես մի բան տեսա։ J'ai vu dans cette vision, Հայաստանը լճացել էր։ j'ai vu l'Arménie en stagnation. Լճացել։ J'ai vu l'Arménie en stagnation. Կրոնի հոգին, Par l'esprit de religion, կեղծավորության par հոգին l'esprit de l'hypocrisie. լճացրել էր այս երկիրը։ L'avait stagné. Ու գիտես, սա վերևից փակա, Et on dirait que ça a été couvert But- par quelque chose տակը ժողովուրդը խեղդվում է։ qui est joli, mais en dessous de ce couvercle, il y avait le peuple qui s'étouffait. Ու ես հասկացա, որ մենք պետք է ծակենք էտի, Et j'ai compris une chose, que nous devons որ ժողովուրդը percer. դուրս գա։ Nous devons percer pour que le Dieu peuple ouvre puisse Jésus sortir, parabani. pour que ce peuple Dieu loue ouvre Jésus, Jésus մեծա։ pour que ce peuple élève Jésus Էլ ավելի, davantage, ոնց որ առաջվա ժամանակ։ comme c'était avant. Ամեն։ Amen. Հարազատներս, Mes Տերը bien-aimés, դեր շատ օրհնի։ que Dieu vous bénisse. Ամեն։ Amen. Փառք Հիսուսին։ Gloire à Jésus. Ես հայ եմ, Je suis arménien. ես ֆրանսիացի եմ, Je suis français. ես եվրեյ եմ, Je suis juif. ես ռումինացի Je եմ, suis roumaine. ես երկրորդ ուկրաինացի եմ, Je suis ukrainien. հետո ռուս եմ, Ensuite russe. աֆրիկացի եմ, Africain. սիրտս սև է, Parce que աֆրիկական է, mon cœur est africain noir. ամեն, ու վրացի եմ, Et je suis géorgien. aussi. ամեն, հալելույա։ Géorgien. Կստати Տերը դուռ է բացում իմ Վրաստանի համար, Dieu ouvre les portes pour les Géorgiens, հա, Վրաստանի համար, pour la Géorgie. մի հատ լավ աղբոր հետ խոսում ասեմ, որ մեր մոտ կա մի հատ վրացի ընտանիք,
Et je parlais avec un frère de Géorgie et j'ai dit que nous avons une famille géorgienne chez Ու nous. մի հատ քուրիկ ինձ գրում ասում է ես քեզ մի ընտանիք կուղարկեմ Et il y վրացական։ a une sœur qui m'a écrit, elle a dit je vais t'envoyer une autre famille. Հալելույա։ Alléluia. Ասում է իրանք Մարսելում են ելնելու շուտով։ Bientôt ils vont venir à Marseille Իրանք պետք է գան։ et ils vont arriver à Հալելույա։ Marseille. Երկու հատ ընտանիք ենք On ունենալու va avoir deux Սեստրանինով։ familles de Géorgie. Ու ասում է ստիսկ սկսի վրացական Et ծառայությունը։ ça va commencer le mouvement géorgien. Հասկանում եք, Vous comprenez? ես չեմ կանգնե Je ne me limite pas. մի ազգի վրա։ Je ne suis pas limité par une nation. Հիսուսը Jésus, դա ճիշտ չէր լինի որ փրկեր մի ազգ։ ça serait pas correct de sa part de Tu sauver cherches. que les Juifs, Allô, qu'un seul peuple. պատկերացնում Allô? ես։ Vous comprenez? Դա ճիշտ չի լինի Ça ne serait pas raisonnable. ես մեծ հարգանքով եմ մոտիկանում Je respecte énormément այն հովիվներին, tous ceux, tous les որ իրանք pasteurs իրանք ազգի qui մեջ ունեն travaillent կանչ։ qu'avec leur nation. Մեծ հարգանքով եմ Je les մոտիկանում։ respecte. Աստված օրհնելով օրհնի։ Que Dieu les bénisse abondamment ce qu'ils font. Բայց Տերը ինձ չի կանչել մի Mais le ազգի Seigneur ne համար։ m'a pas appelé juste pour une nation. Տերը ինձ չի կանչել։ Il ne m'a pas appelé. Ես pour ինձ une նայելով nation. իմ խարակտերը նայելով, Sachant mon caractère, connaissant mon caractère, ես կտրակեի։ je m'exploserai. Տերը ինձ կանչել է azgերի համար։ Dieu m'a appelé pour les nations. Տերը քեզ կանչել է Dieu azgերի t'a համար։ appelé pour les nations. Դու կանչված ես Tu es azgերի appelé pour համար։ les nations. Դու կանչված ես Tu es azgերի appelé pour համար։ les nations. Գնամ կարոզեմ, Si je peux prêcher, տո աղոթքից սկսի։ commence par la prière. Ամեն։ Ամեն։ Մնացածը Տերը կբացի։ Le reste, Dieu ouvrira. Ամեն, Amen, mes հարազատություն։ bien-aimés. Տերը դեր շատ օրհնի։ Que Dieu vous bénisse. Դու մանարի Աստծուն։ Cherche la présence. Մանարի Հիսուսին։ Cherche la présence de Jésus. Ամեն։ Amen. Մնացածը Տերը Et բացի։ le reste, Dieu ouvrira. Ո ավելի է բացելու։ Et il en ouvrira davantage. Տերը մի բան եմ ուզում ասեմ։ Je veux vous dire une chose. Տերը ինքը քաղցած է։ Dieu a besoin de nous. Ինքը սոված Il է։ a soif et il a faim. Ինքը մանագալի մարդկանց, Il cherche որ հոգով des adorateurs en Tu esprit schmarrtuam երկրպագեն. et en vérité. դուք պատկերացնում եք ես իմ ուղեղով ֆրանսերենից ռուսերենից թարգմեմ եմ հայերեն, որ հայերեն կարոսեմ։ Moi, je suis en train de traduire de français tu en vas te arménien cacher ça. pour vous prêcher en arménien. Փառք Հիսուսին։ Gloire à Dieu. Հարազատներս պետք է Mes գնանք bien-aimés, առաջ։ avançons Պետք է ensemble. գնանք առաջ։ Avançons. Պետք է հետ չնայենք։ Il ne faut pas regarder Չթողնես, en arrière. որ չարասի, էսովա, էս ինչա, Ne permets էս pas ինչ զգունիա, que էս ինչ l'ennemi ազգա։ te dicte des choses en disant mais Mi c'est quoi ban. ça? C'est quoi cette Mi ban եմ nation? ուզում C'est քեզ quoi ասել։ cette couleur? C'est quoi Նայի ce là? La seule chose que je Հիսուսի veux dire, այրունով մարդկանց։ regarde, vois les gens Հիսուսի à travers le աչքերով sang նայի de մարդկանց։ Jésus, avec les yeux de Jésus, Հիսուսով։ avec Jésus, Միայն Հիսուսով։ seulement avec Jésus. Սաղին դուք սիրած։ Բոլորին։ Tout le monde, Լսի։ écoute, Allô։ Հալելույա։ Լսի։ écoute, Հիսուսը Jésus գինա տվե բոլորի a համար։ payé le prix pour tout le Ու մենք monde. պարտական ենք Et nous avons Հիսուսի l'obligation սիրել ու Հիսուսի խոսքը d'aimer սիրել ու Jésus, Հիսուսի aimer պատվիրանը sa պահել, parole et garder son commandement. սիրել բոլորին։ Aimer tout le monde. Ամեն։ Amen. Ես մի բան գիտեմ, Je sais une chose, որ մենք կանչված que ենք nous sommes ազգերի համար։ appelés pour les nations. Ու ես մի բան եմ ուզում ասել, Et je veux vous որ dire սաղս գնանք երկինք, que quand nous serons dans les cieux, հայերեն ենք խոսալու։ on va parler arménien. Հարազատներս, Mes bien-aimés, ընդեղ մի լեզու կա։ il y a juste une seule langue Գիտեմ dans le հայերենը թե ciel. ռումիներենն է, Je ne sais pas si c'est le roumain ou c'est l'arménien թե ուկրաիներենն է, ou c'est չգիտեմ, l'ukrainien, mais je sais qu'il y a une բայց seule գիտեմ մենք langue. ընդե մի լեզու կա։ Il y a juste une seule Այդ langue. լեզու անունը Et cette langue, կոչվում է սիրո լեզու։ c'est la langue d'amour. Սիրո լեզու։ C'est la langue d'amour. Ամեն։ Amen. Սիր քո մոտիկին։ Aime ton prochain. Սիրա քո հերվուն։ Aime tes lois Ամբողջ հոգով, de tout ton cœur, ամբողջ de սրտով, toute ton âme, ամբողջ de էությամբ։ tout ton être. Հալելույա։ Alléluia. Գիտեք, Vous savez, ես շատ եմ սիրում սև գույնը։ j'aime beaucoup le noir. Շատ եմ sիրում սև։ J'aime beaucoup le noir Ես ուժեղ հայտնություններ եմ ստացել սև գույնի համար։ parce que j'ai reçu des révélations concernant cette Դրա համար couleur. որ ես սև եկեղեցի եմ գնում, Quand je vais dans une église noire, 10 րոպե հետո հասկանում եմ, որ ես սև եմ։ dans 10 minutes, je me rends compte que je suis noire. Սևի մեջ շատ խորություն կա։ Parce que dans le noir, il y a beaucoup de profondeur. Աստր ինչ ես խոսում։ De quoi tu parles, pasteur? Դակ, դեղին, Mais le blanc, մանուշակագույն։ le violet. No, սև։
Le noir. Սև։ Le noir. Սպիտակի մեջ սև չկա։ Dans le blanc, il n'y a pas de noir. Դեղինի մեջ սև Dans le չկա։ jaune, il n'y a pas de noir. Կարմիրի մեջ սև Dans le չկա։ rouge, il n'y a pas de noir. Բայց եթե դու հավաքում ես բոլոր Mais գույները, quand tu ramasses toutes les couleurs, իրար ես խառնում, quand tu mélanges toutes les դառնում է couleurs, սև։ ça devient noir. Սևի մեջ սաղ գույներն են։ Parce que dans le noir, il y a toutes Ես les քեզ couleurs. ուզում եմ ասեմ, Je veux te dire, որ սաղ գույները Հիսուսի մեջ է։ toutes les couleurs sont en Jésus-Christ. Toutes les nations sont en Ու Jésus-Christ. Հիսուսն է Տերը։ Jésus est le maître. Դու պարտավոր Tu ես dois սիրելու aimer սաղ ազգերին։ toutes les nations. Allô? Amen. Amen. Սաղ ազգերին Toutes les nations. չկա Il n'y a մի ազգ, pas une seule որ nation չլինի Հիսուսի մեջ, qui n'est pas en Jésus-Christ, որ չլինի սևի մեջ։ qu'il n'y a pas en noir, Allô? dans le noir. Amen։ Amen. Ու ես ձեզ մի բան եմ ուզում Et je ասել։ veux vous dire une Թող ձեր chose, համար հայտնությունը que լինի։ ça soit une révélation. Հիսուսը սպիտակ չէր։ Jésus n'était pas blanc. Հիսուսը սևել չէր։ Il n'était pas noir Բայց non Հիսուսը plus. մուկ էր։ Mais il était foncé quand même. Amen։ Հալելույա։ Alléluia. Так что, հալելույա։ Alléluia. Ամառը զագար։ L'été, le bronzage. Amen։ Amen. Amen։ Մարդիկ են գույները դրել։ C'est les gens qui ont inventé Parce que la c'est différence ça, des couleur couleurs. d'acier. En Jésus-Christ, il n'y a pas de Սիրա couleur. բոլոր ազգերին։ Aime toutes les nations. Նո պաստար։ Mes pasteurs. Ինքը աղ չի սիրում։ Mais il n'aime pas le sel. Հա դու էլ շաքարավազ չես Mais սիրում։ toi, tu n'aimes pas le sucre. Ինքը ձմերուկ չի սիրում։ Il n'aime pas le melon, la pastèque. Դու էլ սեղ չես սիրում։ Toi, tu n'aimes pas le melon. Ինչու՞մն է Quelle տարբերությունը։ est la différence? Ուժը դրա մեջ է։ C'est la Որ մենք puissance. տարբեր ենք, հարազատներ։ La puissance est dans la diversité. Ամեն։ Amen. Ուժը դրա մեջ է։ La puissance est Եթե dans la դու վրընդում ես մի diversité. գույնը, C'est quand tu mets d'or դու une des կտրում couleurs, ես քեզանից մի վիտամին։ tu vas te priver d'un vitamine. Ես ռումինացի եմ։ Je suis roumain Պետք է ամենալավ ռումերեներն էլ խոսեմ։ et je vais parler en roumain mieux que les roumains. Որ մի 10 հոգու էլ շահեմ Հիսուսի Pour համար։ pouvoir gagner Դու հասկանում 10 ես։ personnes pour Jésus. Ինպես ուկրաինացի դու չես ճարի ոչ մի Tu տեղ։ vas jamais trouver un Ukrainien mieux que moi. Օ, ինչ ես խոսում։ De quoi tu parles? Ես ուկրաինացի Je եմ։ suis ukrainien. Ես սիրտ եմ դնում այդ ազգի Parce que համար։ j'investis pour ce peuple. Դու հասկանում ես։ Tu comprends? Ես ոչ թե խաղում եմ։ Je ne joue pas. Ну как у вас там в Украине? Comment ça se passe chez vous en Ukraine? Non, ես Non. սիրտ եմ դնում։ Moi, j'investis Yes, mon աղոթում temps. եմ այդ ազգի Je prie համար։ pour ce peuple. Գիտես, ճիշտն ասած, ես ձեզ մի բան ասեմ։ Je vais vous dire une chose. Ես ինձ մի քիչ սրտանց եմ ասում, ուկրաինացի եմ զգում։ Je me sens un peu ukrainien. С кем поведешься, от того наберешься. Parce que tu commences à ressembler à ceux avec qui tu Ես ինձ fréquentes. ռուսել եմ զգում։ Je me sens russe. Ես ինձ ֆրանսիացել եմ Je me զգում, sens ճիշտ եմ ասում։ français. Որտեվ ես շփվում եմ այդ ազգի, Parce que այդ je suis լեզուների հետ, այդ dans մարդկանց ce հետ։ peuple. Je fréquente avec ce Ես ես peuple. աֆրիկացել եմ զգում, ես Je չեմ me դիտա։ sens africain sans rigoler. Ես բաց եմ Je suis ouvert pour les nations. վերցնելու ու տալու։ De prendre et de Դու donner. պիտի բաց լինես։ Vous devez être վերցնելու ու ouvert տալու։ Ես pour պաստոր pouvoir Վիկտորը մի հատ prendre լավ, et ես donner. չգիտեմ դու ոնց հասկացար իր մեսաժը, բայց ես մի բան եմ ուզում քեզ ասել։ Je ne sais pas comment tu as compris le message. Իր mais je մի veux te dire մեսաժի une մեջ chose. մեզ բան կար ասելու, որ Իրավի- ասած դու պետք է նայես առաջ, դու պետք է չվախենաս։ Le pasteur prêchait tout à l'heure, je ne sais pas si tu l'as bien compris, mais tu dois juste regarder en avant sans avoir Դու peur. պետք է գնաս առաջ։ Tu dois avancer. Մի վախեցի որ դու N'aie ստեղ pas ես։ peur Ոտդ d'être ես là երկրի où tu վրա ես es. դրել։ N'aie pas peur Դու que պետք tu է sois dans գնաս ce առաջ։ pays. Tu dois Հիսուսը մեզ avancer. կանչել Parce que է։ Jésus nous a appelés. Ամեն։ Amen. Օրաբախանդիա կրեդոս սոդոլաբադիա։ Հիսուսը քեզ կանչել է։ Jésus t'a appelé. Հիսուսը քեզ կանչել է։ Jésus t'a appelé. Դու ծնվել ես առաջ գնալու Tu es համար։ né pour Հիշի մի avancer. բան ասեմ։ Rappelle-toi. Սաղ ավտոների մեջ Pour toujours, dans toutes les Car- voitures. Dans toutes les voitures, դու on փոխացման peut aller en arrière. փոխացման տուփի մեջ կա հետև գնալու հատկանիշը։ Nous Սա avons ոնց հետ ես գնում։ Il n'y a pas de vitesse pour aller en arrière. Մարդը ունի այդ հատկությունը։ L'homme a la capacité. Հետ գնալու։ Իր մոտ եղել է մեղքից հետո։ L'homme a obtenu cette capacité Բայց après la chute. քրիստոնյան Mais un chrétien, սաղ ունեմ, բայց քրիստոնյան չունի un զակի chrétien խոտ։ n'a pas de possibilité de reculer, n'a pas de capacité de reculer. Մենք ունենք առաջ գնալու, Nous ne pouvons qu'avancer. առաջ gնալու խոտ։ Qu'avancer. Դու պետք է առաջ գնաս։ Tu dois avancer. Ջարդի քո եսը։
Casse ton Սիրի ego. քո Aime ton մոտիկին։ ennemi. Սիրի։ Aime. Հիսուսը իզուր չի ասում սիրի քո մոտիկին։ Jésus a dit, aime ton prochain. Գիտես հերվում բարև ձեզ, բարով եք եկե հաց ուտեք գնացեք։ Vous savez, c'est très facile d'aimer Eshta. ceux qui sont loin. Բայց Bonjour, քո bienvenue մոտիկին սիրելը et au revoir. դժվար է։ Դու ավելի վատն ես տենում։ Mais tu vois Բնավորությունն pire ես que տենում։ ça. Tu vois mon caractère. Բզուկներն անցնում գնում են, բայց Si tu éprouves, բնավորությունը vous մնում savez, է։ les boutons, ça disparaît, mais le caractère, ça reste. Տղամարդ տղան դա է որ սիրա իր մոտիկին։ Եթե դու խնդրեմ ես տենում, Mais si tu vois un problème, սիրի, aime, աղոթի, prie, հավատա։ crois. Crois et prie. Այդ օրը որ արթնացա, Ce jour-là, quand je me suis ես Տիրոջ réveillée, առաջ եմ ասում։ je parle devant Dieu. Հետս մի բան կատարվավ։ Il s'est passé quelque chose avec moi. Ես զգացի ինչ որ Տերը ինչ որ մի հատ բան հագցի, J'ai Laisse vrai. compris que Dieu a mis quelque chose sur moi. որ ես հայերեն խոսամ։ Il m'a donné la capacité Oui, de ça a s'exprimer rien mieux en arménien. Ու չկորցնեմ այն օծությունը, Sans perdre l'onction, ոնց որ ես կարող եմ ռուսերեն կամ ֆրանսերեն։ lorsque je prêche en russe ou en Դա français. մայր լեզուն է, C'est ma langue maternelle, բայց ես 20 տարի չեմ կարող այդ։ mais je n'ai pas prêché en français, en arménien depuis Դեսուն 20 ans. քնած ա եղել։ Et cette langue est dormante. Բայց Տերը բան ունի անելու այդ Mais ազգի։ Dieu a quelque chose à faire avec ce Ու ես peuple. զգում եմ, Et je le sens. որ Տերը դռներ է բացում այդ Je ազգի։ sens que Dieu ouvre les portes pour Այդ ազգի վրա cette nation. ոչ թե մենակ Հայաստան, Je ne parle pas de ազգի l'Arménie, վրա avec quelconque ժամանակը նա, nation. որ Le temps ծունկի est venu. գաս, ասես Տեր, Que tu puisses ազատագրի prier, demander իմ la délivrance նացիոնալ de Dieu. խնդիրներից, իմ Pas que tu նացիոնալ aies des problèmes բարիերներից։ nationaux, que des problèmes, des barrières nationales. Մենակ իմ ազգից ուրիշ բան չեմ Je տեսել։ ne vois pas autre nation que la mienne. Հիշի, Écoute et Jésus, souviens-toi, Jésus քո ազգից չի, n'appartient pas à ta բայց nation, դու իրան պաշտում ես։ mais tu l'adores. Ուրեն պաշտի բոլորին։ Aime Ոչ les թե autres պաշտի nations. սիրի բոլորին։ Aime les autres nations. Պաշտի միայն Հիսուսին։ Adore Jésus. Aime les autres Տերը nations. թող ձեզ օրհնի։ Que Dieu vous Ես bénisse. այսօր մի բան հասկացա, Aujourd'hui, j'ai compris որ une chose. Հիսուսը Que Jésus, օգտագործելով en Հովի utilisant, Վիկտորին, ասելով Pasteur մի բառ Victor, մեր եկեղեցի, il a utilisé Pasteur Victor pour dire une phrase à մի notre église. վախեցի, N'aie pas peur. ես քո հետ եմ Je եկեղեցի։ suis avec toi, église. Դաժե այդ դժվարությունները, որ դու ունես, այդ Même les difficultés դժվարություններով, que որ tu դու as, անցնում malgré les ես, difficultés que Yes, tu perces, je suis եկեղեցի, avec toi, église. մի վախեցի, N'aie pas peur. մի վախեցի, N'aie pas peur, եթե Église. ուզում ես հասկանալ իրականում դա մեզ պետք էր այդ բառերը, այդ խոսքերը դա մեզ շատ պետք էր, մենք դրա Nous կարիքը avions շատ besoin de ունենք cette այսօր։ phrase. Nous avions besoin de cette parole. Մի վախեցի N'aie եկեղեցի, pas peur, église. որովհետև ուր որ դու գնում ես, դու Parce առաջ que là չես où եղել tu այնտեղ։ vas, ce n'est pas là où tu étais avant. Ուր որ պիտի լինես, հələ չես հասել։ Là où tu devais être, tu n'es Բայց pas դու encore այնտեղ là. չես, որ դուրս ես եկել։ Mais tu n'es pas non plus là Բայց où դու tu կլինես étais. եկեղեցի, որտեղից որ դուրս ես եկել, ու ուր ես գնում։ Mais église, tu es une église Dois en qui paiement sait que où il l'Église est s'en sorti. Et tu seras là où tu dois être, où tu dois Մի être. վախեցի։ La seule chose de Mi ne pas vacheti. avoir peur. Մի Ne crains վախեցի rien. եկեղեցի։ Ne crains rien. Մի vacheti. N'aie pas peur, église. Եղբայր ու քույր։ Mes frères et sœurs, Մի վախեցի։ mon frère, ma sœur, n'aie Մի pas peur. վախեցի, Աբրահամը N'aie pas չվախեցավ։ peur. Abraham n'a pas eu Դուրս peur. եկավ։ Il est, Դու pas, դուրս il ես est եկել քո sorti de ազգից։ son pays. Դու դուրս ես եկել քո Tu es իրավիճակից։ parti Դու դուրս ես եկել tu es քո sorti de ta կոմֆորտից։ nation, de ton confort. Tu es parti de ton pays. Դու թողել ես քո ամենահաճելի տուալետը։ Peut-être tu as laissé les choses qui étaient agréables Ու à գնում voir. ես ինչ-որ ավանցների մեջ ես տուալետ gնում։ Mais maintenant, tu vas aller, Mauvais- tu vas faire tes Tu besoins es dans le dans- désert comme le peuple Որտեղ d'Israël. Աբրահամը որտեղ որ ապրում էր։ Parce que, pourquoi je dis cela? Այդ Parce que քաղաքում là où ու Abraham Խալդիի vivait, քաղաքում կային կանալիզացիոններ, խողովակներ։ dans la ville où Abraham vivait, il y avait il y avait de la canalisation. Ուզում ասի, որ այդ քաղաքը այնքան կոմֆորտ ուներ։ Cette ville avait beaucoup de Bah, tu confort, ne était très comprends. développée pour l'époque. Ինքը չվախեցավ։ Mais Abraham n'avait pas Mi peur vacheti. de laisser ce confort et de s'installer ailleurs. Cette parole nous Մի concerne. վախեցի։ N'aie pas peur. Եղբայր։ Mon Մի frère, վախեցի ma քույր, soeur, քայլել առաջ։ avance, marche. Այո, այս Oui. եկեղեցին ինչ մենք վերցել ենք Cette երկու église, տարի։ depuis qu'on a pris cette Ամեն église, ամիս մենք հավատքով ենք փակ qu'on arrive à couvrir les frais, վարձը։ le loyer, Դժվար է մեր համար c'est très հասկանում եմ։ difficile.
Այնքան դժվար էր, որ ես դժվարություն չեմ կարոզում։ Ես այն հովիվներից չեմ, որ Je դժվարություն ne suis կարոզում։ pas un Ես pasteur ասում եմ, qui Հիսուսի prêche les ուժը ավելի մեծ difficultés. է։ Je prêche la puissance de Jésus qui est au-dessous des difficultés. C'est un montant important. Մենք շատ բաներ չենք անում C'est une այսօր, որ montant պիտի important. անենք։ Մնացած 150%-ը գնում է ուրիշի գրպաններից։ Vous devez connaître la Բայց vérité. մենք մի տարվա մեջ 40 հոգուց ավել մարդ ենք շահել Հիսուս։ Qu'il y a 40 personnes qui ont été sauvées pendant cette année. Դի մեծ բան է։ Et c'est très important. Այդ գումարը գնում է դրա համար։ Cet argent va pour sauver les gens Էկոնոմիկ perdus. տեսակետից Économiquement, դա լավ բիզնես չի։ ce n'est pas une bonne Դա affaire. լավ ինվեստիցիա Ce n'est pas un չի։ bon investissement. Հասկանում ես։ Tu comprends? Դու տարին տալիս ես իշքան, ալե 30 քանի հազար եվրո մենակ արենդայի։ On paye 35 000 euros juste pour le loyer. Դու հասկանում ես, բայց արժի 35000 եվրոն 40 հոգու Mais համար, ça veut dire 40 personnes ont coûté 35 000 euros որ դժող չգնան։ pour pas qu'il aille en enfer. Այդ 40 հոգուց կծնվի 400 հոգի։ Mais il y aura 400 personnes qui vont Այս naître 400 depuis հոգուց ces 40 կծնվի personnes. 4000 հոգի։ Et ces 400 personnes vont donner naissance Այս à 4000 4 000. հոգուց կծնվի 40000։ Et 4 000 personnes vont donner naissance 40 à 40 4 000. միլիոն։ Et 40 000 personnes vont donner naissance à 4 4 միլիոնից millions. 40 միլիոն։ 4 millions de personnes vont donner naissance à 40 millions. 100 միլիոններ։ Ensuite, 100 millions. Բայց ինչ որ մեկը Միլիարդ։ պետք է կանգնի իր 100-ով։ Mais quelqu'un doit aujourd'hui aider avec ses 100 Ինչ որ euros. մեկը պետք է կանգնի իր 500-ով։ Quelqu'un doit investir 500 euros. Ու էդի դու ես, Et c'est toi. էդի ես C'est եմ։ moi. Հարևանը չի։ Ce n'est pas le voisin. Ու դու ես կոչվելու հավատքի հայր կամ Et մայր։ tu seras appelé un père et une mère Ու de որ դու foi. գնալու ես երկինք, կանգնելու ես Et երկնքում։ quand tu seras dans le ciel, Տերը քո հետևից Devant մի հատ Dieu. ազգ է ցույց տալի։ Dieu dira, voilà la Ասելույա, այս moisson. ազգը քո C'est la միջոցով է moisson. ունեցել փրկություն։ Ce peuple a été sauvé grâce à toi. Եթե ստե կենթանի մարդկա թողասի Si ici il y ամեն։ a quelqu'un qui est vivant, qu'il dit Amen. Եկեղեցի։ Մենք մուծում ենք գին։ Église, on paye le prix. Մենք ստանում ենք օրհնություն։ On reçoit la bénédiction. Ոչ թե միծում ենք գին, դրա համար ենք ստանում։ Pas parce qu'on paye le prix. Գինը արեք ձեզ մի բան Je բացատրեմ։ vais vous expliquer ce que c'est le prix. Մարդիկ շատ են խառնում գին։ Les gens ne comprennent pas ce que c'est le prix. Քրիստոնյությունում կա գին։ Dans le christianisme, il y a un prix. Դու պետք է վճարես։ Tu dois payer le prix. Այդ գինը, որ Ce ստանաս, prix pour Metz recevoir Bonner. la bénédiction et l'onction. գիտես դա ինչն է։ Et vous savez ce que c'est? Դա քո հավատարմությունն է, C'est ta fidélité. քո ջանքն է, Ce sont tes efforts. քո երանդն է, C'est ton investissement. քո խոնարհությունն է։ C'est ton humilité. Դա է գինը։ Ça, c'est le prix. Հիշի միշտ, Rappelle-toi pour գինը toujours. դա փողը չի։ Le prix, ce n'est pas Աստծո l'argent. փող գոյություն Devant չունի։ Dieu, ça n'existe Աստծո pas. փողը դա L'argent en tant que prix. մարդկային գին Le prix գինը pour է։ Dieu, c'est la valeur de l'homme. C'est la valeur de l'investissement. Մоральные ценности, Les valeurs божественные morales, les valeurs divines. Հասկանում ես։ Est-ce que tu le Գին comprends? հասկացողությունը Le prix est différent շատ chez Dieu. պարբերական է, C'est très relatif. շատ մեծ է։ C'est très grand. Դու երբեք չխառնես, որ ասում եմ, դու պետք է գին մուծես, դու գինը մուծես Quand փողի je հետ։ parle qu'il faut payer le prix, ne pense pas qu'il s'agit de l'argent. Ça n'a aucun rapport avec l'argent. Հասկանում ես, դու Est-ce que tu le comprends? Ես հələ դեռ ստեղ եմ։ Je ne suis pas encore Դու partie. գին պետք է վճարես։ Tu dois comprendre. Ու մի մոռացի։ N'oublie pas. Հանգարց մի վարքյան չմտածես, որ չես ուզում վճարել։ Ne pense même pas qu'il ne faut pas payer. Դու գին պետք է մուծես, Tu dois le faire որ դու հասնես։ pour arriver. Դա հավատարմությունն է, C'est la fidélité, դա սերն է, c'est la դա semence, խոնարհությունն c'est է, l'humilité, դա c'est l'amour, երանդն է, դա c'est ջանքն է, l'effort. դիր, c'est l'investissement. սիրտ դիր, Mets ton cœur Avec dans la ton force, œuvre pour sur Jésus. dire, Mets ton et cœur pour dans tu l'œuvre mets, de Dieu, pour dans tout ce que s'en tu a. fais, Եկեղեցի pour avoir շարունակե, l'onction et սիրտը la bénédiction. դնել այս Église, գործի մեջ, continue à investir ton cœur dans որ l'œuvre ստանաս։ afin de recevoir. Մենք այսօր 40 մարդ ենք ստացել, Aujourd'hui, որովհետև սիրտ ենք դրել ու Nous փող ենք avons դրել։ sauvé 40 personnes parce que nous avons mis notre cœur dans cette affaire Բայց et քո փողը notre զրոյ է, finance. եթե Mais սիրտ չկա dրա ton մեջ։ argent est égal à zéro si Ton ton cœur guine, n'est guine, pas avec chi. ton argent.
si c'est pas Vor avec tu ton îi cœur que tu sircești de donnes, nom. si tu ne donnes pas avec Esi ton cœur, hortuna. c'est la maison de ton Esi Père. menekim hortuna. Ce n'est pas que la maison de mon Esi meri Père. hortun. C'est la maison de notre Nici tôt vor ou anume. tard. Tiro ce arași pudi poate Ce que tu fais, ce que tu donnes, Alléluia. tu vas répondre devant Dieu. Amen. Alléluia. Ca Voilà. Iisusin. Gloire à Dieu. Ghides, Vous savez, tuj, donne că tărvi, et ça te sera donné. tuj, Donne, bași turco sirta. mais donne ton cœur d'abord. Ai tot turco sărtof. Ensuite, tout ce que tu donneras, fais-le avec Tu ton as cœur. stress? Est-ce que tu es Oui, encore mi-va là? hăți. N'aie pas peur. Pastor, ba iese si. Et pasteur, j'en ai pas moi non plus. Ghides, Tu sais quoi? iese le în copes scâzbița sențan, ba iese si. Moi aussi, j'ai commencé en 10 ans et moi. Ba ți mă, morațele. Mais maintenant, j'ai même oublié de ce que c'est moi. Pet ca petit tank. S'il faut, il faut. Petit barțana se chiar țin. Parce que nous devons Asupra lever cât l'œuvre de petit Dieu. barțana. La gloire de Dieu doit Asupra soulever cât dans barțana, cette ville, esa zgum. dans ce peuple. Ince ile cazar evro. 3000 euros. Mais c'est Ince quoi ile 3000 cazar evro euros? ses da lice. 3000 euros. Ince ile cazar evro. Qu'est-ce que c'est 3000 euros? Și ile cazar evro eu du azges percum. Sachant que tes 3000 euros par mois sauvent une nation Du entière. mart canțes percum. Tu sauves les gens. Asca numes. Tu comprends? Ce ca este sor barzorem baț. Baț ceacadov casam. Aujourd'hui, je peux parler devant vous avec un front ouvert. Ce ca mi mart. Il n'y a Ce pas ca une mie seule chiar sor. personne. Il n'y a pas une seule Ai sor église. nitai spahin. Maintenant, acum. dans cette ville, Or ai sunt zohani. qui sacrifierait autant, Ai sunt zohani. qui sacrifierait autant, Ila arendai amar, ila varș. Juste pour le loyer. Asca caluțean amar. juste pour le loyer. Ce cates ban. Ça n'existe Et pas. tu duies. C'est toi. U duheroses. Et tu es une erreur. Amen, arazat. Amen, mes bien-aimés. Și Amen, mes bien-aimés. cu amen mi gumara. Sache que Iisuse, te chaque iubim. ton investissement, Cu amen că o sărti mătați la chirpa. chaque ta pensée, Cu chaque amen mit pensée, că te numa. il voit toutes tes Ești ce te pensées. num. Bastera te numa. Mais Dieu les voit. Tu sărtov. Donne avec ton cœur Ara sărtanț. Asupar chiamar. pour la gloire de Dieu. Amen. Amen. Amen e chiar